Wainhira ha'u-nia kaben mate husik hela ha'u hanoan, iha 2020 to'o iha 2021, ha'u akontese moras, ho ulun moras ne'ebé maka'as, hodi akontese ba ha'u-nia matan no la haree totál. Derrepente ha'u sai iha liur, ha'u-nia oan-mane dada ha'u bá iha hariis-fatin. Entaun ne'e viziñu sira hodi husu ba ha'u-nia oan-mane, ha'u-nia oan-mane hatete dehan, oh, ha'u-nia biin nia matan la haree. Ne'e mak viziñu sira foin hatene katak ida-ne'e, viziñu hotu-hotu mai hamutuk ho ha'u. Momentu ne'e ha'u kondisaun bee moras todan, ha'u hetan duni tratamentu iha Guido Valadares, ne'ebé iha-ne'ebá doutór sira hatete katak ha'u labele haree tanba buat ida. Ha'u wainhira ami hetan dezastre, sira sempre ajuda ha'u no lori ha'u sai sees husi fatin ne'ebé mak risku. Dala barak ema komunidade sira, entaun sira sempre bolu hanesan ne'e, termasuk ha'u-nia família rasik mós sempre bolu ha'u ha'u-nia matan aat. Ida-ne'e ha'u sente ha'u-nia fuan moras tebes, wainhira sira hasai liafuan ida katak ha'u-nia matan aat. Labele hasai tan liafuan ida ke hanesan ne'e mai ami. Se bele karik, wainhira hasoru ami karik, bele bolu ami defisiénsia matan. Uza linguajen ne'ebé respeitu. Halo mudansa. Komunidade mak ita hotu. Sai kampiaun.